Ini dia Koko Jin yang kemarin juara 2 di EIC under 15 tahun, bos. Dari Malang nih gue terbangin. Sekarang kita bakal tanya budget makan dia. Nah, coba jelasin ke aku budget makan kamu sebelum kontes nih, sebelum kontes nih ya. Nah, itu biasanya budget makannya kamu sehari berapa? Sehari 40.000, Bang. 40.000. Itu seporsi makan, bos. Itu satu porsi taichan, bos. Bohong kan? Masa 40.000 doang? Coba Beneran? jelasin. Beneran? Jangan bohong kamu Nggak kamu bohong, Tak balik ke beneran. Malang nanti kamu. 40.000 kamu beli apa aja? Coba jelasin. Jadi aku 40.000 itu pertama dada ayam 1 kilo sehari, itu 30. Sehari 1 kilo. Ya, di tempatku sih 30. Habis itu apa lagi? Habis itu putih telur. Aku beli putih telur itu 10.000. 10.000 dapat berapa? liter. 500 gram lah jadi mungkin. Punya badan kayak gini, gokil bos, genetik unggul. Doing the things that I never would know. Treat me like what is. Don't get me dirty. Love on me. Love